Noj qab nyob zoo ib tsoom Hmoob sawv daws. Hnub no kuv yuav rov qab los nrog nej tham dua. Xws li sob lus ntawm no hnub no kuv tham rau nej, yog kuv ib tsoom me Hmoob sawv daws mloog, yog kuv piav txog peb lub neej nyob lub ntiaj teb ua leej tib neeg nyob, luag tej mas tej zaum luag paub tas lawm sub, tiam sis zoo li kuv tus Hmoob tsis tau paub, es kuv yuav piav rau nej. Txawm nej leej twg paub lawm los zam txim rau qhov nej tsis hais tawm ces kuv yuav tau hais tias kuv yog tus paub. Zam txim no mog kuv tsoom me me nyuam Hmoob. Xws li kuv yuav hais rau nej hnub no, yuav muaj tej lo lus yog ib co lus yuav nug nej, tiam sis qhov kuv nug nej no, kuv tsis yog nug thiab vim tias kuv twb yuav muab qhia tas rau nej lawm. Es kom nej xav kuv cov lus no yog thiab tsis yog los kom nej sau ntawv teb qhia rau kuv, es tej zaum kuv yuav tau mloog nej cov lus nej sau tuaj hais tuaj thiab seb qhov tseeb qhov twg tiag. Tiam sis raws li kuv pom mas yog cov kuv hais no yog ib co tseem ceeb uas kuv yeej pom nyob lub ntiaj teb ntawm no los tej neeg vam meej, tej zaum luag paub lawm luag thiaj vam meej. Es qhov tseem ceeb sob lus tam sim no kuv hais rau nej, es nej puas paub hais tias txoj kev vam meej los yog lub neej vam meej no los qhov twg los, tshwm sim qhov twg tuaj? Es tej zaum nej yuav tsis paub. Es nej yuav xav tias yog lawm ntawm tus neeg muaj muaj tswv yim thiab tus neeg nquag nquag xwb ces lub neej vam meej. Nej xav li no. Qhov no kuj ib qho me me, ib feem me me nyob rau hauv na. Yuav tsis yog tas li ntawd, qhov tseem ceeb yuav tsis yog qhov ntawd es hais rau nej. Qhov loj tshaj plaws, tus txha lub ntsiab uas yuav hais rau nej, es kev vam meej no yuav tshwm los ntawm ib tug neeg lim hiam. Ib tug neeg lim hiam nrog kev txawj xav nrog rau kev muaj peev xwm, tsis muaj kev hlub, tsis muaj kev mob siab. Xws li yog kuv yuav ua rau koj lawm ces kuv yuav tsis hlub txuag koj, kuv yuav tsis mob siab koj. Txawm koj yuav txheeb yuav ze kuv los kuv tsis mob siab koj, kuv tsis hlub tsis txuag koj, mas kuv thiaj vam meej. Hais li no, peb tsoom Hmoob nej sawv daws puas paub tej no na? Yog yus ib tug neeg tua tsis tau neeg ua tsis tau phem, ces yus yeej tsis tsheej ib tug neeg tseem ceeb. Muab piv qhov yooj yooj yim, lub txiv, muab piv nyob teb chaws no lub txiv apple, li yog luag tias peb Hmoob yeej ib txwm hais peb tsis muaj apple puag tim ub ces peb hais txiv tsawb txiv no toj leeb lwm yam ntau ntau lawm. Kuv yuav tsis hais tas tas tiam sis hais nyob nyob li no, nyob teb chaws no yog txiv apple. Es qhia rau nej thaum kuv hais tej lus no na, es yog nej hlub hlub nyiam nyiam lub txiv apple no nej plhws ntshis nej tsis noj nej tsis muab lub apple no ntxo khi khoom rau lub ncauj nqos rau nej lub plab, ces nej yeej tsis tau noj, nej lub plab yeej tsis tsau. Lub txiv tsawb los tib yam, nej tias zoo nkauj nej yuav cia saib nej tsis noj ces nej kuj tsis tsau plab xwb. Zoo li no na. Vim li no peb Hmoob lub neej nej yeej paub yeej pom hais tias, tos kuv hais tias kev vam meej tshwm sim los ntawm kev lim hiam, siab phem, tsis muaj lub siab hlub txuag, tsis muaj kev tab ncuab yam dab tsi hlo. Es qhov nws xav tau ces nws ua kom tau xwb, es nws thiaj muaj kev vam meej tau rau yav tom qab ntawd. Qhov no kom nej muab xyuas zoo zoo li no na. Yuav piav ntau yam nyob rau no sib piv rau nej, es kom nej mloog qhov no. Muab piv li hais tias nej pub ib tug txiv laj npua nyob rau nram nkuaj no na, nej hlub nws heev li ntag. Niaj hnub niaj hmo mas yuav nqa qhauv dawb dawb rau nws noj, haus pob kws rau nws noj twb tsis xyaw zaub thiab. ua pob kws rau nws noj xwb. Ntxim li tias nej noj li cas nws noj li ntawd li ntag. Tiam sis txog lub caij lub nyoog nej noj ces nej tau muab nws tua no, tau muab nws hno ntshav, hno caj dab kom tuag, es nej noj nws tej nqaij, siv nws tej roj tej ntshav. Es nej txawm hlub npaum li cas los txog thaum ntawd yog nej hlub hlub nej kav liam tsis tua ces noj maj qhuav ces nej tsis tau noj tiag tiag os. Tiam sis nej hlub hlub nej pub thaum ntawd ntshe tsam nws ntsheb, ntshe tsam nws tsis rog tsis loj, txog thaum nej tua noj tsis muaj roj tsis muaj nqaij txaus nej noj. Nej hlub hlub kawg li os. Nej noj li cas nws noj li ntawd ntag. Tiam sis muaj ib lub sij hawm ntawd txog caij tua txog caij lim hiam, nej muab nws tua, muab nws pav tes pav taw, thau hauv nkuaj los pav tes pav taw, nej muab nws hno ntshav. Nws txawm muaj zog txawm nti los ob peb tug txiv neej yawg, tus tsuam kuj tsuam, tus tuav kuj tuav, tus hno ntshav kuj hno ntshav, tus muab tais los cug ntshav kuj muaj. Zoo li no nej thiaj tau nqaij noj. Ua ntej nej yuav tau noj nqaij, nej yuav tsum muaj kev lim hiam kev tsis hlub txog tus npua no nej thiaj tau noj. Tus nyuj tus twm tus qaib tib yam nkaus. Yog nej hlub hlub nej tsis tua nws ces nej kuj tsis tau nqaij noj, nej yuav tsum tua nws nej thiaj tau nqaij noj. Ces hnub ntawd lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm nej lim hiam uas nej tsis hlub lawm no na. Mas yog li no, ua ib haiv neeg nyob yuav tsum siab phem tua tau neeg. Yog tias koj yuav ua ib tug nom ib tug tswv los coj koj lub teb lub chaw, es koj los ntshai, yuav tsum ua ib tug neeg siab phem, tiam sis txhob phem mus rau qhov phem tas tas dawb os. Koj phem tas kom koj tau kev vam meej, los mus hlub pab tau koj haiv neeg rau tom qab ntawd. Zoo li no, yuav muab hais txog tias ob tug phooj ywg, muaj ib tug mas muaj muaj nyiaj kawg, tiam sis nws tsis muaj tswv yim, xyov qhov nyiaj no nws khwv qhov twg los. Xws li tus ntawd mas nws tsuas yug qaib yug npua, tu qaib tu npua coob coob, ces nws muag nws cov qaib cov npua cov tsiaj cov txhu ntawd nws ces nws tau nyiaj, tau nyiaj ntau, tab sis mas nws muab khaws cia khaws cia khaws cia xwb, nws tsis ua dab tsi li os, nws tseem noj mov zaub tsuag xwb. Noj mov zaub tsuag xwb, nws kuj tsis coj cov nyiaj no coj mus yuav ub yuav no rau nws noj, nws kuj hnav khaub khaub hlab, noj los tsis xwm teb tsis xwm chaw, hnav los tsis xwm teb tsis xwm chaw. Peb muaj ib co neeg zoo li no. Peb muaj ob hom neeg no, ib hom neeg mas koj khaub khaub, koj ntsia mas nws khaub hlab na. Koj mus ntsia nws noj mov zaub tsuag, tawm rooj plaub twg khau kuj tsis rau, hnav ntuag ntuag xwb os. Tej khaub ncaug ntuag muab ncau pav, muab ncau xaws, muab mab khi xwb. Tej zaum qhov muag twb tsis ntxuav, pw ces cheb taw muab ob txhais taw los sib txhuam sib rhej ces pw saum txaj xwb. Tiam sis cov no muaj nyiaj na, muaj nyiaj. Vim nws rau siab ntso ua qoob los muag, muag nplej muag pob kws, ces nws tu tsiaj tu txhu li qaib npua, os, nyuj twm, nees tej no, tu tej no muag thiab. Es nws tos nws ceb muag khaub hlab npaum ntawd nws tsis khoom tu nws tus kheej nws zoo li ntawd. Vim tias nws khwv rau siab ntso tu tej no ua tej no los muag cia li muaj muaj nyiaj, xuas hub ntim xwb. Ces cov nyiaj ntawd faus rau qab txaj qab txeev hauv txaj hauv ncoo xwb, tom tej qab zeb qab tsua, tom nws tej ntug tej qab teb tej hauv paus ntoo xwb. Es nws tsis muab cov nyiaj ntawd ua hauj lwm li, tsis txib cov nyiaj ntawd mus hauj lwm li. Nws muab cov nyiaj ntawd coj mus kaw tseg kaw tseg kaw tseg zoo nkaus cov nyiaj ntawd raug txim. Nws muab cov nyiaj ntawd coj mus teem txim, muab kaw kaw, muab faus muab kaw cia lauj. Es cov nyiaj no yeej tsis tau kev mus qhov twg li, nyob li ntawd. Muab faus rau qab zeb qab tsua, nyob hauv tsev ces nyob hauv txaj hauv ncoo hauv tej qab txag xwb lauj. Yog tawm hauv tsev lawm ces nyob tom tej hauv paus ntoo tom tej qab zeb yus tej ntug teb li no xwb. Ces cov nyiaj no yog nws muaj lawm ces cov nyiaj no nyob txom nyem kawg thiab, tsis tau kev tawm li. Nyiaj mas seev yeej xav mus ub mus no xav hloov tswv los yus tsis muab coj mus ua lwm yam. Ho sis muaj ib tug mas tus ntawd mas nws tsis ua li ntawd, tiam sis nws muaj muaj lub tswv yim nws pheej xav ntsoov, tsis nrog tus tod ua tiam sis nws pheej xav ntsoov tias hnub twg kuv tau ib pob nyiaj kuv ua li cas ne no lauj. Ub, yog kuv lam muaj ib pob nyiaj no kuv ua li no ua li no. muaj tej yam no ua li no ua no, yuav leej xwb ua tsis tau los yuav ntiav zog hu tej pej xeem nruab zej nruab zog tuaj nrog yus ua, tuaj pab yus, tuaj ua rau yus es yus muab nyiaj rau, them nyiaj rau es yus ntshaw lub tsev zoo cas, ntshaw txoj kev tiaj kev tus zoo cas los yus muab nyiaj ntiav kom cov pej xeem nws tuaj ua tuaj pab yus ua. Ua no na. Yog kuv muaj nyiaj no kuv ua li no, txoj kev no phem rau kev lam kuv muaj nyiaj mas ua cas tsis muaj ne. Yog kuv muaj nyiaj no kuv ntiav cov neeg tuaj ua li no no kom tau qhov no tau qhov no no. Ces tus no muaj muaj tswv no tab sis nws ho tsis tau muaj nyiaj, tus khwv nyiaj mas nws muaj nws os, tiam sis coj cov nyiaj coj mus teem txim cia, coj mus rau txim xwb. Nyiaj tsis tau kev tawm, nyiaj tsis tau kev mus li. Muab faus cia xwb, muab teem cia faus cia xwb. Nws tej zaum nws tej qaib tej npua tej los nws tsis tua noj thiab, noj mov zaub tsuag noj mov dej li ntawd thiab xwb os. Tej zaum nws tua kuj tua tus puav, cov nyuag me me, cov nyuag tsis zoo nkauj xwb, cov zoo nkauj nws tsev muag thiab. Ces noj mov zaub tsuag khaub hlaub khaub hlab, luag thiaj hnav tshiab tiam sis mas luag txom nyem. Ho nws mas nws khaub khaub hlab sis nws muaj nyiaj. Ces nws muab nws tej nyiaj coj mus rau txim coj mus teem cia kaw cia xwb lauj. Ces tus tom no mas nws muaj muaj tswv yim mas nws pheej xav tias, kuv lam muaj ib pob nyiaj no ces kuv ua no ua no no. Ces xav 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 no ces nws thiaj paub, nws thiaj xav tias, ua li no kiag, yog kuv tau pob nyiaj no ntshe kuv ua li kuv hais no kiag ntag na. Yuav kom cov pej xeem cov neeg sawv daws tuaj ua kuv zog tuaj ua li no no rau kuv ces kuv them nyiaj rau, tsis yog ua dawb, tuaj ua tas rau kuv them nyiaj, ua tas rau kuv ces kuv them nyiaj rau. Thaum nws xav tau no ces nws txawm mus nyiag nws tus phooj ywg muaj nyiaj no lawm. Ces ua phooj ywg zoo rau nws ces yog nws tus phooj ywg ne ces nyiaj faus qhov twg tso twg nws paub ne. Ces mus nyiag tus muaj nyiaj nws cov nyiaj lauj. Muab tus muaj nyiaj nws cov nyiaj los mus rau nws ces nws tau cov nyiaj ntawd ces nws yuav ua ub ua no ces nws pheej yuav mus ntiav cov neeg hauv zej zos tuaj ua rau nws. Ces tej tug txom txom nyem ces tsis muaj nyiaj siv tiag lawm ces tuaj ua yus zog, ua qhov no tas rau yus, yus muaj nyiaj rau, ua qhov tod tas yus muaj nyiaj rau. Ces nws tod mas tau ib pob nyiaj tiag tiam sis nws ho tsis pub leej twg siv thiab, nws tus kheej los tsis siv thiab no lawm. Tiam sis tus tom no mas nws tsis muaj nyiaj tiam sis nws pheej xav tias yog nws tau ib thooj nyiaj no ntshe nws yuav ua li no no kom pej xeem sawv daws tuaj ua nws zog, muab nyiaj rau sawv daws siv no lawm. Ces thaum no tus tom no mus nyiag tus muaj nyiaj ntawd cov nyiaj los lauj. Tsam no kuv tau ib thooj nyiaj, kuv nyiag tau thooj nyiaj no lawm ces kuv yuav muab ua li no lawm no ces nws thiaj pib tej txoj hauj lwm ua vaj ua tsev lauj. Xav tias ua lub tsev zoo no, tho txoj kev zoo no, ua yam no ua yam no seb, cia mus hais neeg zej neeg zos leej twg txom nyem xav ua no ces tuaj ua kuv them nyiaj seb no ces zej zos cov neeg txom nyem nrov ntwg tuaj ua yus zog, tuaj ua yus txoj hauj lwm rau yus ces muab nyiaj rau ces sawv daws tau nyiaj siv. Ces tus nquag nquag niaj hnub tuaj ua ces tus ntawd rau rau siab tuaj ua ces tsis ua dawb rau yus ne, yus muaj nyiaj ne. Ces cov nyiaj yus nyiag los lawm ces yus muab nyiaj, muab cov nyiaj yus nyiag los lawm them rau cov neeg no. Ces cov neeg no tau cov nyiaj ntawd siv ces lawv lub neej kuj zoo li mus zus mus zus thiab no. Ces no tus neeg lim hiam li no mas nws lim hiam mus rau qhov zoo thiab no na. Ho tus neeg tod mas nws tsis lim hiam, tab sis mas nws ruam. Nws muaj lub tswv yim khwv xwb, tsis muaj lub tswv yim muab nws cov nyiaj no tawg paj txi txiv mus pab lub teb lub chaw. Tsis tas koj yuav muab pub luag, koj muaj nyiaj ntawm koj tsuas ua ib yam, ua yam uas koj ib leeg ua tsis tau es hu lub zej lub zos tej neeg sawv daws tuaj ua rau koj, es koj qhov lwm ntawd tiav ces koj muab nyiaj rau cov neeg ntawd no, ces kom lawv tau nyiaj siv, tau nyiaj mus noj mus haus. Xav tau yam twg tsav twg los xuas nyiaj yuav xwb ces thiaj tau nyiaj mus yuav, thiaj tau ris tau tsho hnav, yuav yuav dab tsi kom tau. Vim tias koj yog tus kom lawv tuaj ua lwm rau koj, koj them nyiaj rau lawv. Tiam sis mas yus pob nyiaj coj mus khaws cia khaws cia, muab ntim hub coj mus faus cia xwb, yus noj mov zaub tsuag xwb lauj. Ces yog no ces tus yog tod ces nws muaj muaj tswv nws pheej xav li ntawd ces tuaj nyiag yus cov nyiaj mus ces nws coj mus ua li ntawd tiag lawm ces nws tsis muaj kev npam thiab os. Ces nws txawm tuaj nyiag tus tom no cov nyiaj mus los nws tsis muaj kev npam thiab na. Vim hais tias nws ua li no ces tau cov neeg hauv zej hauv zos tuaj ua hauj lwm rau nws tas ces nws them nyiaj tiag. Ces sawv rau siab ntso tuaj ces sawv daws muaj nyiaj siv. Ces no koj tsis npam thiab, nws tsis nyiag coj los faus cia ne. Yog nws lam tias kuv nyiag nws cov nyiaj los seb no pheej coj los faus cia faus cia li nws li tus tod los xwb mas nws npam nws thiaj khaum thiab. Tiam sis nws coj los, nws nyiag tau los nws coj los ua no ces pej xeem sawv daws cov txom txom nyem tuaj ua nws zog, tuaj ua tej nyuag hauj lwm ua dog ua dig rau nws ces ib hnub nws them npaum ub npaum no rau ces sawv daws tuaj nchuav ntws tuaj ua zog tuaj ua li ntawd tas tau nyiaj siv tiag. Ces qhov no nws kuj tsis raug npam thiab, qhia rau nej. Es luag cov neeg muaj muaj nyiaj nyob lub ntiaj teb no, yog li tej mab suav khu hi muaj xwb no mas, nws nyob nyob nyiaj lam txawj taug kev los na. Li hiam txawj dag noj dag haus dag no dag no, lawv ntshai lawv muab nyiaj rau yus hem no, lawv ntshai ces lawv muab nyiaj rau yus. Koj mus tsis txog los koj mus ib pliag koj los koj tias koj txog lawm no ces kom lawv them nyiaj rau koj lauj. Dag yuav xwb lauj, hem yuav xwb lauj, ces lawv ntshai ces lawv them nyiaj rau koj ces ua ntev ua ntau ces koj dag ub dag no dag thoob teb thoob chaw ces koj muab tej nyiaj no khaws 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 txog kawg yog koj kuj muaj nyiaj. Cov muaj nyiaj ib txhia cov no thiab. Ib muab pib li sawv daws ua vaj ua tsev na, peb Hmoob ua vaj ua tsev nej twb paub, nej ua liaj ua teb los nej twb yeej paub. Tsis yog tias nej muab nej tej noob qoob noob tsa coj mus cog rau tej me qab zeb qab tsua, tsuav tawm nraum zoov los ces qhov me av txawm tias luaj nej tus neev taw xwb tsis muaj nroj los nej cia cog rau txawm tau noj. Nej yuav tsum muab lub zoov ntawd pheev toj ntawd, lub hav zoov ntawd luaj tag nto tas, ziab qhuav mas muab hlawv ua pluas tshauv tog mas nej mus xyuas tej me tog khaub tog tsuag cov uas nej xyuas tau nqa tau ces tseem muab hlawv muab xyuas tej pawg li thiab, av liab tsum tsuas cia xwb. Ces nej mam li mus cog nej tej noob qoob noob tsa rau hauv tas mas nej yeej zov zog xyuas ntshis tsis pub ib tug yub nroj yub tsuag rov qab tuaj li os. Yeej mus nrog lawv sib ua rog coos kuaj nej yeej es nej tus qoob tus loo no tawg paj txi txiv nej tau noj tau haus tag, qoob loo ncawg txhab ncawg tsev tas mas nws thiaj ok rau cov nroj cov tsuag no tau tuaj. Yog tias nej hlub hlub tej nroj tej tsuag no tsis luaj tsis ntov tsis txiav tsis hlawv ces nej tej qoob tej loo yuav cog rau qhov twg nej kuj tsis tau noj. No na, kuv thiaj muab hais li no. Alright. Ua neeg nyob tau luag teb luag tau nom tau tswv mas luag tua tau neeg li hais ntawd. Tej tus neeg muaj muaj nyiaj tab sis luag muaj ib leeg li kuv hais pas tas xwb os. Nws muaj nws faus cia teem cia khaws cia xwb, nws tsis muab nws tej nyiaj ntawd tshwm tuaj mus pab leej twg lub zej lub zos mas txom nyem npaum cas nws ib leeg muaj xwb mas nws cia li nrog sawv daws nyob li sawv daws xwb hos. Nws tsis muaj pob nyiaj rau pab sawv daws, ua qhia sawv daws ua ib qho dab tsi kom sawv daws muaj noj muaj haus li. Tsuav nws tsis tuag xwb ces nws muab nws tej nyiaj ntawd faus tag ces nws cia nrog sawv daws nyob li sawv daws xwb. Ces sim neej ces yeej nyob ua dog ua dig zoo ib co neeg yeej tsis muaj kev vam meej li, tiam sis yog muaj ib tug yawg ntawd muaj hlwb ces nws cia muab yus tua pov tseg ces muab yus pob nyiaj coj mus qhia pob nyiaj ua hauj lwm lawm. Ces tsis ntev ces pob nyiaj ntawd ua rau cov neeg hauv lub zej lub zos lub teb lub chaw ntawd muaj noj muaj haus muaj tswv yim ua ub ua no qhov twg twb qhov tshwm tshiab tuaj. Ces hnub no txoj kev vam meej nyob lub ntiaj teb no yog lawm tus neeg lim hiam muaj hlwb. Tus neeg lim hiam tab sis mas nws coj cov nyiaj ntawd los txib ua hauj lwm tawg paj txi txiv rau lub teb lub chaw lub zej lub zos tau lub neej zoo. Ces qhov no zoo li no. Es peb ua neeg nyob yog peb txawj txawj xav peb txawj txawj hlub neeg, lub siab tsis tawv lub siab tsis tua neeg, muaj txoj kev hlub tshua zoo li kuv pas tas kuv hais ntawd. Kuv lub neej ntau zaus los lub neej ib txwm los mus txog rau hnub no, kuv yeej tsis tua qaib tsis tua npua tsis nog npua tsis hlais qaib os. Me nas me noog me ntses tej kuv mus nuv tsis tau mus tua tsis tau, kuv tsis mam li, tsis muaj hmoo li. Luag tua tau muab tau ces mus yam luag pub ces luag pub yus noj, luag tsis pub luag tias yuav nyiaj ces muab nyiaj mus yuav los noj xwb. Ho yuav kom kuv txhais tes no mus tua los noj mas kuv tsis tua. Mus ntes tau tus qaib koj muab ntsia ntsia tus me qaib no lub me qhov muag ntsais ploog ploog ntsia koj tig tod tig tod ntsia koj xwb. Koj tuav nyuag nchav lawm twb hau pab, quaj quaj zoo twb tsis xav tuag. Tiam sis yog koj tsis khev nws li, muab nws hlais kiag caj dab ces koj thiaj tau nqaij noj. Yog koj tsis hlais tus qaib no caj dab, koj tsis muab nws hlais kiag no ces kws koj noj mov zaub tsuag, tso nws mus nws, ces kws noj mov zaub tsuag tsis tau nqaij noj. Koj ntes tau cab tau tus npua ntawd, koj ntsia nws tsis paub dab tsi, nws tseem tshwb tshwb no ntsuv ntsuv no, nws pheej tseem tos tias ntshe koj coj nws los ntshe koj muab dab tsi nws noj mas tos ntsoov li os. Tiam sis koj siab phem koj muab nws khi tsuag tsuag huv zog los tuaj sib pab, koj muab hnov ntshav kiag ces koj tau nqaij noj. Koj tias hlub dhau, tso nws mus no ces koj tus npua tso koj tsis le nqaij noj no xwb tiag. Li no xwb. Tiam sis koj tua kiag tua koj tsis khev, tus npua pav kiag pav tes pav taw huv zog, hu neeg tuaj nrog tuav tes tuav taw muab hnov ntshav kiag, hlab kiag, rau dej hlab kiag ces tseev tsuag tsuag tau nqaij noj xwb, txaus plab xwb. Qhov nej tsis hlub tsis tshua tus npua ntawd ne. Coj los txog ntawd npua zoo siab tias ntshe coj los txog ntawd ntshe koj tseem pub dab tsi npua tseem tau noj no, koj twb pav tes pav taw yuav hnov ntshav xwb, koj thiaj tau noj. Neeg nyob, yog yus muaj qhov hlub hlub tshua tshua li ntawd yus pheej muaj qhov xav li no ntau xwb ces yus yeej txom nyem zog thiab. Hais ncaj na, ho tus tias txaus tua tua kiag, tsis txuag nws li ntag na, tsis hlub li ntag na, tsuav kuv tau xwb no ces tus no vam meej no mas. Tus no vam meej os. Nws lub neej zoo zuj zoo zus na. Vim tej tsiaj tej txhu nws tua tua kiag nws tsis hlub li ntag, nws niaj hnub zov niaj hnub tu rau ntawd ncaws ncaws nws, tiam sis mas muaj neeg tuaj tias kuv xav yuav koj tus npua no koj puas muag rau kuv, yuav koj tus nyuj tus twm no koj puas muag rau kuv no, koj niaj hnub cab mas ncaws ncaws koj, koj mus tshwm plaws xwb mas tsuav nws paub tias koj mas yeej los ntawm koj mas los hnia koj mas los tshwv koj, tshwv koj li ub no li lawm. Mas hlub hlub koj ntsia lub qhov muag mas hlub hlub kawg, pom koj mas zoo siab kawg, tsis txawj nrog koj hais lus xwb, yog txawj mas ntshe tham, nrog koj tham lus tsis paub tas. Tiam sis tus tod ces nyiag kiag rau koj tias kuv muab npaum no nyiag koj muag rau kuv ua li ntawd. Cob kiag hauv hlua rau lawv ces lawv cab lawm ces yuav cab tsis mus mas yuav cab xuas nplawm rau thiab mas ua siab mus. Tiam sis koj tsis paub mas ntshe tus twm ntawd tus tsiaj ntawd mas ntshe mus me kua muag poob dawb vog lub lawv lub qab rau puag tod lawm. Qhov no yog qhov tias koj tsis hlub kiag, yog muaj neeg yuav ces muag kiag koj thiaj tau nyiaj siv no ces koj thiaj tau nyiaj, yog koj thiaj hlub no ces koj niaj hnub pom niag twm niag nyuj no xwb koj tsis tau nyiaj siv. Zoo li no, peb Hmoob nej tsis to taub, nej xav tias cas nyob los thiaj muaj nyiaj, nyob los thiaj li vam meej tim tiaj no xwb ne. Tiam sis qhov no me xwb, qhov no qhov me xwb. Ib lub teb chaws yuav ua tsov ua rog txeeb ib lub teb chaws mus ua luag lub teb lub chaws, zoo ib yam li nej ua liaj ua teb na. Es koj ib lub teb chaws zoo nkaus li ib lub zoov nuj txeeg ntawd tiag. Es tus uas tuaj txeeb koj lub teb chaws ces zoo li koj yog tus tswv uas koj yuav mus luaj lub hav zoov ntawd ntag. Es koj yuav yuav lub hav zoov ntawd, muab nws ntov pov tseg, ziab qhua hlawv koj mus cog koj tej qoob rau ces koj tau tsim riam tsim txua tau ib puas yam tsav, tom no ntse ntse li os. Ces koj tsev neeg ces npaj zog na, npav nuj npav nyoos ces mus ces npib npib npawg npawg tsis tsis tsuag tsuag ces lub zoov ntawd nqha vau tag rau hauv av ces ziab qhuav ces mus hlawv kub tag huv lawm, tib nkaus txha av ua tshauv tag. Tej tus pas tej tus khaub khaum kev muab zuag tib si hlawv pov tseg, ze ntug teb cab rau ntug teb thiab. Es cog tej qoob rau lawm ces zoo ntawd ces zoo nkaus li yus yeej ces cov pej xeem mus txeem rau hauv lawm ntag ces yus tau nyob lub teb lub chaw ntawd. Thaum no ces tuaj tsawg tus yub hmab yub ntoo rau qhov twg ces luaj zus khawb li zov zog luaj li. Niaj hnub mus xyuas tias tuaj tsawg tus me nroj me tsuag me ntoo rau qhov twg, tsawg txoj hmab hlav qhov twg, tsawg lub me pom ntoo hlav qhov twg, luaj zus ua tsis tshuav li ntag, tseg cov qoob xwb ntag. Es koj cov me qoob mas loj zoo zoo hlov zoo tuaj ntaus cua ntxiag, txog hnub tej koob loo ntawd siav tag es muab nkag hauv txhab tas nkag tom tsev tas lauj no ces koj mam li tso ok, nej tej nroj tej tsuag tej xyoob tej ntoo tej maj xav hla xav tuaj tuaj lauj. Ces koj mus txeeb luag lub teb chaws ua koj lub teb chaws zoo tib yam. Koj npaj txaus txaus ces koj mus muab luag tsav neeg tua tua tas huv, hnub qhia luag taum daj tua tas huv. Ces koj coj koj cov neeg mus nyob ces yug me tub me nyuam ces txhua txhua tus neeg nyob ces yog koj cov neeg xwb. Ok, tseg tus puab yug laus laus rau koj nug lawv tias nej nyob no muaj dab tsi dab tsi ces kom tau pab vav tau dab neeg los ntawm lawv tus nyuag ntawd ces ib ntus ces paub tias nws yuav ua li cas tua kiag. Ces ua hnub no los thiaj muaj teb muaj chaw tswj muaj teb muaj chaw kav zoo nkaus Meskas tuaj nyob teb chaws no. Txog kawg ces tswj xwb koj hais ntau tua pov tseg na, mloog peb lus na no xwb, tseg noob xwb. Koj muaj tus noob tsis tau thiab vim tias thooj av ntawd nws xub txawm ces cia nws nyob thiab. Ces qhov txawv mas txawv zog tias tib neeg thiab tib neeg ces nyob ua ke los, nyob ua ke na. Tseg tus puav nyuag li tej qhab tej ub tej no ntawm no nyob ua ke, vim tias luag yuav ua dab neeg cia lub ntiaj teb no, ntuj tseg, ntuj tias kom tseg. Peb tej qoob tej loo mas ho txawv zog, txawv zog qhov tias koj tseg ntoo rau teb ces yuav ntxoov kom tej qoob tej loo tsis loj tsis hlob ces koj tau muaj suab kaum hlo. Txog txij hnub koj tej qoob loo tiav tag, ncua tsev tas no koj mam xyeeb hlo nws yuav tuaj tus loj tus me tuaj li cas kav liam. Qhov no yog ib sib txawv me li no xwb. Tiam sis kev ua tsov ua rog thiab kev koj mus txeeb lub teb lub chaw los kev koj mus luaj ib lub hav zoov, luaj ib pheem toj nroj tsuag tej ntawd pov tseg koj cog koj tej qoob tej loo no ces txawv tsis deb. Nej paub txog tej no no ces ok, nej ua rog nej thiaj yeej. Nej mus txog rau tsav neeg tod, nej yuav tsav neeg tod lub teb chaws, haiv neeg tod lub teb chaws, ces lawv tus neeg hnub qhia ua taum daj tua pov tseg tas huv tias tus twg los nyoog koj, tua kiag tua kiag pov tseg tsis tseg ntag, tseg ntshe ib hnub nws tua yus thiab rau qhov tias tua nws cov neeg nws mob siab ces nws lam dag xwb, hnub no nws nyoog tiag tag kis nws yuav tua kuv pob no ces tua pov tseg tua pov tseg tua pov tseg xwb. Cov kiag div ces tsum cov nyob tua pov tseg. Ces koj mam coj koj cov neeg mus nyob, yug me tub me nyuam hauv ces tsawg tus los yog koj cov neeg lawm xwb. Yog koj tseg tus puav cov neeg tod rau hauv no ces lawv muaj kev mob siab os. Nyob nyob lawv npaj tswv yim tau ntshe lawv tseem txov koj thiab. Ces zoo no, ces luag muaj teb muaj chaw tau teb tau chaw tswj mas vim luag mus txeeb teb txeeb chaw li no. Txawm tua tsis tas nyob tus puav ntawd los tsis pub tsa taub hau siab li ntag. Tsuas pub nws noj no kom tsis tuag tshaib xwb os, nws nrog yus ua kom taub hau sib txig tsis pub li ntag. Luag ua neej ua li no. Ho peb Hmoob mas tsis paub hais, mus tua luag niam luag txiv tas luag tej me tub me nyuam tas tshuav luag tej ntxhais zoo nkauj ces, yog ntawd ces kuv yuav koj kuv tus poj niam tso es kuv tsis tua koj no. Tiag tiag mas yus txoj sia yuav tu ib hnub rau tus ntxhais ntawd, rau qhov muab luag niam luag txiv luag cov neeg tua tas lawm ces luag dag ua yus tus poj niam, yus yuav luag ua yus tus poj niam ob peb hnub luag muab yus txov. Zoo li no, luag tus yuav teb yuav chaw mas tsis khe, txawm tus laus tus laus tus zoo li cas ua thau suav rau peb. Ces thov yus ob tsam thiab coj mus deev txaus tua kiag pov tseg. Ces thov tias ua yus qhia ob tsam thiab zoo nkauj mus no, yuav thov yuav yus na, tua kiag pov tseg coj mus deev kom txaus zoo siab los tua kiag pov tseg, ib hnub twg ntshe nws tseem tua yus tiag tiag. Tsawg tus me nyuam yog me nyuam tub tua pov tseg kom tau, cov no tsis khwv. Luag thiaj tau teb tau chaw kav, luag thiaj khiav khiav thoob ntuj me qhov no, nej tsis paub. Tej no nej nyob xwb xwb los nej tau xav tej no. Es lwm hnub txog nej zeeg tias muaj ib tug ntuj tso los ua nej txiv coj nej mus nrhiav ib qho av rau nej ua nej tug, nej thiaj paub txog qhov no nej thiaj li muaj teej muaj tug nyob ntiaj teb ntawm no. Ho nej tsis mloog tej no tsis xyaum tej no nej tsis xav li no ces li kuv hais ntawd, riam phom nrov ncig os. Es koj lub duav mas me mas tes mas toom mas yuav lub loj lub me lub ua nreej lub tsis ua nreej mas dai nplawg ntiag cuag tsob niag txiv toj leeb lauj, cuag tsob niag ntxim taub ntoo lauj. Saum xub pwg los rab niag ntev luj caj npab nyob saud lauj, nraum nraub qaum los ib niag nras thiab lauj. Es koj mus txog lub niag zos tod koj mas ua heev kawg os, tiam sis mas ib ntsis luag tso luag cov ntxhais hluas cov poj niam hluas nkauj tuaj ces koj tej niag ntawd poob tag. Riam phom poob tag tsis nco qab khaws, txhua yam ces hle du lug, ces koj tawm ib ce hws tag xwb ces tej ntawd dua twg tas lawm, mas chaw ntswg xwb. Koj mus txog tod txawm tus zoo li cas los muaj dab tsi ntawm tes ces luaj zus qib ntag, tawm tim ntug zos ces tsawg tus tuaj zoo li cas ces ua nws fab thaj hlo xwb. Tsis tseg tus twg kiag, koj thiaj yeej koj thiaj tau teb tau chaw tswj. Koj mus tshwm tom ntug zos koj ua heev kawg os, tiam sis luag tso luag cov me nyuam ntxhais cov nyab cov poj niam hluas zos tuaj, tuaj ua me mis nco ncoov ncoov rau koj lawm, luag tuaj hais lus ntxawv ntxhi rau koj ces riam phom poob tag muab txo tso nrog koj tham tso. Qhov no ntag qhov peb poob teb poob chaw, tsis muaj ib lub teb chaws qhov twg ua peb tug. Hnub no txawm txog twg los peb tias Nplog teb, Thaib teb, Suav teb no xwb, tsis muaj ib qhov chaw tias Hmoob teb li. Teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Suav, teb chaws Nyab Laj no xwb, tsis muaj ib qhov tias teb chaws Hmoob li, nws tsis paub. Tim tib qho no xwb. Yus txawm heev npaum li cas los luag tej ntxhais zoo nkauj tej poj niam zoo nkauj tuaj ces koj tej phom mus txwv tej riam tej ntawd ces poob tag li, tso ua txheej pawg cia. Tuag tib lub maib no xwb, thiaj tshwm raws plaws rau teb chaws Xoo Noo no. Nej tsis kawm tej no li, nej tsis xav li los? Luag tej mas luag tsis kheev, luag txawm ua tsuag tas pov tua pov tseg, ua tsuag tua pov tseg, luag txawm kov xav kov kov ib pliag tua pov tseg xwb. Luag thiaj tau teb tau chaw tswj, tau teb tau chaw kab. Ho yus ces yus tsis li ntawd. Koj heev npaum cas los cov ntawd tuaj ces koj tej ntawd ces daws pov tseg pawg lug. Tej no tsis tsim txiaj, nej hais puas yog? Hnub no tau peb Hmoob txij nkaus li tuaj txog teb chaws no txog tav li no ntuj nej yeej pom hais tias peb muaj ntau pab ntau pawg, peb hlob Vaj Pov tau tsim tsa peb Hmoob muaj ntau lub koom haum, ntau pab pawg ntau tus neeg ua txiv ntxhias, xav ua tus coj nej xav muaj teb muaj chaw muaj av no. Qhov yuam kev tsis yuam tsis paub txog, qhov raug cai tsis raug tsis paub txog tsis quav ntsej txog. Qab teb tim qaum teb hnub tuaj hnub poob mas tsuas tias muaj zog npho li. Luag tej tes sau nyiaj no muab nyiaj no tuaj ces tau tus nom loj npaum li no ces yus ces noj nyiaj fes xwb los luj zus cov me nyiaj rau luag es noj mov zaub tsuag xwb. Ok, yus cov me niam tub noj mov zaub tsuag tshawb khaub ncaws tom tshawj coj los hnav xwb. Mus nqa fuj siaum noj xwb, nqa luag tej niag zaub mov luag pub dawb tom tej coj los noj xwb, tej me nyiaj ces sau hlo sau hlo rau luag tej nom tej tswv ua luag hais li ntawd tias yuav tau teb chaws tiag no ces cov me niam txiv tub ces khaub hlab thiab noj mov zaub tsuag xwb. Es hnub no muaj tus dab tsi rau nej? No muaj tus dab tsi rau nej? Es nej tsis paub txog tej no ne? Qhov no yog qhov tseeb hais rau nej hnub no. Es yuav tau kawm yuav tau xyaum tias luag muaj ib lub teb lub chaw no tsis yooj yim na. Npaj tseg os, npaj rau lub siab no tias tsis khwv na. Hnub twg yog tias txog kuv thib kuv mus txog qhov no qhov no, paub ntsoov os, luag yuav kho lav tsuj lav npuag rau kuv pw no kuv puas pw? Luag tua qaib tua npua cuaj phaj yim ntim, dej cawv ncho log es hub dej hub cawv txawb pawg lug ntawd caw kuv mus zaum no kuv puas zaum ne? Yus mas tos tsis tau, tej no mas yog tej lawv saib yus rau nqi dhau ces yog yus mas tus tseem noj ntau tshaj haus ntau tshaj mas ua plhu tshaj li thiab kom lawv qhuas yus tshaj plaws. Tab sis qhov no yog qhov nej puas los txog hnub no nej tsis muaj av nej ua tsis tau dab tsi. Tim tib qho no xwb, hnub no kuv thiaj hais. Yog nej yoo dhau tej no, nej tsis kov tej no tsis noj tsis haus, luag tias noj nqaij los nej tias noj mov zaub tsuag, pw luag tias lav tsuj lav npuag los nej pw chaw zeb daus li thaum tej dab neeg hais. Pam vov cuag puab zoo rau nej, nej tsis pw, nej lam pw tej, nej lub lub tawv tawv pw txaj nruab tej xwb nej thiaj siav thiaj ntev. pw lav tsuj lav npuag noj, luag tua qaib tua npua tua nyuj tua twm noj dej cawv txhij txhua ntawd mas yus mas ua tus mas muaj plhus tshaj plaws. Lawv mas saib kuv roos qis kawg, lawv tiam kuv zoo kawg nkaus. 80 tus poj niam 80 tus hluas nkauj mas yus mas tus zaum ncaj qab ob sab los zaum hov, tus puag tus zoo cas los muaj, zaum ncaj qab zaum ncaj npab los muaj, nrauj nraum qau los muaj, nraum xub ntiag los muaj, tib pliag xwb ces siav tu, pw tsis kaj ntug li thiab. Tej no nej puas paub txaj muag? Ntshaw ua nom ua tswv kawg, ntshaw muaj teb muaj chaw kawg, tab sis yus coj li no ne. Tej no nej tau kawm tau xav zoo zoo. Zoo li no, nej cov Hmoob no hnub no mloog kuv cov lus no, hnov kuv cov lus no tas lawm, pib hnub no mus na, yoo tiag tiag na. Txog hnub ntawd yog koj ntshaw koj txoj hauj lwm tiag tiag, koj yuav ua hauj lwm rau Hmoob, xav kom Hmoob muaj teej muaj tug, es koj yuav kom Hmoob no hu koj ua yawg loj yawg hlob li thaum ub, nyob tim ub mas tseg. Tsis txhob hnov tsis tau luag nqaij tsw mov tsw pas zaub pas mov tsw txawm siav daws siv tos yuav mus noj kom plab nrha, tuag tiag tiag. Sawv kev tsees txawm siv mus yuav tshuaj tawv nruj noj qhov no tuag tiag tiag, tsis ciaj li na kwv tij Hmoob. Mloog tej no khaws cia nruab siab. Tsis yog hnub no yog tag kis, tsis yog tag kis yog lwm hnub li ntawd qhia nej. Koj mus ua txoj hauj lwm no na no xwb ces ua li ntawd no xwb ces npaj tshuaj tawv nruj ntag lauj. Txog tid ces hauj lwm tsis hauj lwm, kav tsij qhov muag tawg loj tawg lees seb hauv thiaj mus thiaj nyob qhov twg ne, hluas nkauj nyob qhov twg ne, ntsib tsawg tus poj niam hluas mas txawm siv nug tias koj puas muaj txiv no tuaj, koj yog Hmoob dab tsi no tuaj. Tej no xwb tiag. Tej no nej thiaj tsis tau nom tsis tau tswv, nyob saum tsis tau ces thaum tuag luag thiaj mam tuaj muab nais phoo rau yus, qhov no tsis paub tu siab. Nej cov Hmoob, hnov kuv cov lus no txhob chim na. Los txog rau hnub no los tsim nyog nej thim xav, nej paub ris siab, nej tus Hmoob na. Hnub no kuv laus lawm yog kuv tsis hais ntshe ntiaj teb neeg no yuav liam sim tsis muaj tus hais rau nej mloog. Mloog cov lus no khaws mus coj. Tiam no nej cov laus li kuv, kuv laus li nej, nej cov laus zog nej thiab hluas zog nej, nej hnov kuv cov lus no. Muaj tus puav na, yuav raug luag hu ua yawg loj yawg hlob na, tab sis tsis txiaj lauj. Txhob li kuv hais ntawd, hnov tsis tau luag pa nqaij pa mov pa zaub tsw, hnov tsis tau ntxhiab poj niam tsw es, hnov tau lub me suab poj niam hais lus nyob qhov twg, yus txawm siv zoo nkaus li tej tsiaj tej txhu uas nyob tom hav zoov es tsuas tus me khaub lov dam poob qhov twg los xav tias tsam luag yuav tua yus no ces kav tsij ua pob ntseg ntxeev saum ntxeev hauv yuav npaj khiav seb khiav lwm qhov twg xwb. Yus yuav mus ua teb ua chaw, yuav mus ua nom ua tswv rau Hmoob, yuav mus ua kom muaj teb muaj chaw no, nqis plhuav rau daim av no xwb mas yus txawm siv qhov muag cub pes lees seb hluas nkauj nyob qhov twg xwb. Ntsib yus tej phooj ywg mas txawm siv nug tias coj mus nrhiav hluas nkauj na, hmo no coj mus nrhiav hauv thiaus nrhiav chaw pw, nrhiav hluas nkauj tuaj na. Tej no na tej no ua teb ua chaw ces ua no xwb nej thiaj tsis muaj dab tsi. Txog rau hnub no, nus txiv yim mus hauj lwm xwb ces pib nrhiav tshuaj tawv nruj noj lauj. Nej puas tsim txiaj tias no? Nqa nyiaj nqa txiaj mus tsis coj mus ua lwm yam, tsis coj mus npaj tias hnub twg yus tshaib tshaib qhev qhev yus yuav mus yuav tej yam tias tsis txhob mus noj kiab noj khw, luag ua siav pes los koj cia mus khaws noj thiab os. Luag paub tias koj neeg zoo ntawd luag lom tsis paub thiab. Es koj mus nyob muaj chaw koj mam li ho mus yuav tej nyoos nyoos coj los yus ua yus noj. Tsis tos nyob chaw no pheej hu kom luag ua siav siav xa tuaj yus noj. Noj ob kaug tuag tom, tuag ib tug kua muag txiav txev tau rau dab tsi. Yog luag teb luag chaw, yog luag tej chaw luag tej neeg ntawd luag quav ntsej tias tsam yuav lawv los cia coj mus kuaj coj mus ua li no, coj mus phua plab phua hnyuv xyuas, hu dev tiag tiag ua li no rau koj. Ua thaj muaj plhus tej me nyiaj mas coj hluas nkauj coj luag tej ntxhais coj mus nrhiav chaw pw ces tsuab nyiaj rau luag kos, tsuab nyiaj rau luag saib ces kaj ntug sawv los ces nyiaj lawm nyiaj, pom luag qab xyov rau qhov twg tas. Tej no muaj, hais tej muaj xwb kuv tsis dag. Muaj plhu zom tom npab phav pw tom tej hotel motel xwb ces qw, qw hluas nkauj qw tej poj niam ntawd tej hluas nkauj ntawd yuav tej siav siav ncho pa lug ntim sov so tuaj txog ces kev noj kev sib kov, kev noj kev sib kov, tsis paub noj tsis ntev tas plaj hnyuv tod, noj tsis ntev tas ces tuag. Vwm li tej no. Thaum mus mas muaj plhu kawg, mus tsis ntev cas nyob thauj qab plab los xwb tej no nej tsis paub. Ntau tus lawm ha. Es nej cov tseem muaj lub siab lub ntsws xav rau txoj kev npau suav tias ua Hmoob nom Hmoob tswv tsim txiaj tej no na. Nco cov lus no zoo zoo na. Tsis tias tias sawv kev tseg hnub twg txawm siav nrhiav tshuaj tawv nruj, tseg kiag na, sam twb sam. Yam ua tau twb tsis ntaus ris xoob hlau loo koj hnav lub ris mus xwb, tseg tus ka ces rau tim no rov los mam qheb tsis li. Zoo li no thiaj li muaj teb muaj chaw pov. Nej tej laus no tsis tsim txiaj. Yus twb laus lawm, tsa twb tsis sawv lawm, tso zis ntub ko taw xwb na. Es koj tseem npav yuav mus ua teb ua chaw na, koj mus qhov no mus qhov no, mus ua cob kawm cob mus rau qhov no, mus khej ne khub rau qhov no, muab npaum no nyiaj koj nqa mus ua kom tau na. Ua li ntawd, koj tsis npaj tshuaj tawv nruj ntag. Nyooj pib qaij pom lub nroog yuav nqis xwb, pom tshav nyooj xwb ces twb noj tshuaj tawv nruj tos saum nyooj lawm ntag. Nqis plhuav xwb ces qhov muag cuv pes le lawm. Xam seb puas muaj tus puav phooj ywg cov kuv twb hu rau lawm tuaj tos kuv. Ntsib ntha xwb twb ntxhi ne. Nrhiav yog pw, nrhiav hluas nkauj tuaj lawm. Tej no rhuav plhu tiag tiag. Hnub no peb Hmoob Amelikas Hmoob txawv teb chaws tawg tuaj lawm nto npe yog tej no xwb. Nej paub, txhob ua li ntawd. Yoo tiag tiag, thov tiag tiag, nej Hmoob txhob ua li no. Dhau qhov no, nej paub luag tej nom tej tswv luag ntse ntse, luag tso tej no los mus ua kom koj xiam thaj, tso tej no los mus ces koj txhaum me luag cuab loj loj rau koj lauj. Koj txhaum ib los luag tias koj txhaum 10 lauj. Ces koj poob plhu poob ntsej poob muag ces nyiaj txiag pua kev xwb lauj. Qhov no qhov nej kob huam. Nej yeej tsis paub txog tias tej lug tej kiab tej khw qab kev qaum kev liaj vog tim ub nej mus txog nej pom yog dab tsi. Nej tej nyiaj lus nplua nej tau lus coj mus yuav coj mus ua tej ntawd tiag. Ha, nej tej nyiaj nej ua teb ua chaw nej coj mus pub rau luag, pub rau nej tej hluas nkauj tid, pub rau nej tej neeg tid, coj mus ua dau ua dig no, nej tej nyiaj ua teb ua chaw coj mus rau luag ua tab laj no xwb. Nej tsis paub los cas? Kuv thiaj paub zoo hov. Luag niag txom txom nyem tsuav luag muaj luag ib tug ntxhais nyob ntawd, luag muaj luag tus nyab hluas hluas nyuam qhuav yuav rau ntawd, luag muab luag tej nyab hluas hluas tej ntxhais no tuaj nrog koj sib do ob tsam sib kov ob tsam xwb ces qheb tau tab laj xwb tiag Hmoob. Ha, niaj hnub mus taw xwb, koj taw xwb os. Tab sis koj mus txog tid ces koj thaj muaj plhus ces ev nyiaj mus txog tid ces yuav ua teb ua chaw no ev nyiaj mus txog tid ces lawv tso lawv tus me nyab lawv tus me ntxhais tuaj nrog koj ua si ib pliag, pw hotel ib hmo xwb ces rho ces lawv muab dab tsi, lawv muaj lub cav caij, muaj lub laij teb, lawv muaj liaj muaj teb, muaj vaj muaj tsev zoo ne. Luag tej vaj tsev zoo tid li, luag tej lub khiav dub vog tid, luag tej lub cav lub cauv, luag tej lub laij teb, luag tej liaj tej teb, tej vaj tej tsev tid na, tej kiab tej khw tid na. Nej cov nyuam neeg yuav ua teb ua chaw nqa nyiaj mus rau lawv ua xwb ne. Qhov no ntag yog qhov nej ua teb ua chaw ua cov no xwb mas tau tus dab tsi. Tus tuag tuag lawm tus ciaj rov qab los, tiam sis mas nej tsis paub tias lawv lub neej tid vam meej nyob nej cov neeg zoo no xwb tiag. Qab taug xauv tsis paub, tsuas npau suav toog xav ua li ntawd tab sis tsis paub lub maib tuag yog lub twg. Twb ntxhias tias kuv mus ua tau xwb no ces luag muab nyiaj rau nqa mus ces txog tid ces thaj no xwb. Ib txhia neeg nyob tim no mas noj mov zaub tsuag xwb, tej me tub me nyuam taij twb tsis quav ntsej, taij ntau xum khauj rau xwb. Ua tus txom nyem kawg, tej kwv tej tij leej twg ib nyuag xav paub yeej pom ntsoov hnov ntsoov tias yus muaj nyiaj no luag xav tias yuav lus tshuav npaum no pua npaum no, phav tsis txaus npaum no txhiab tsis txaus mus taij hlob taij txiv ntxawm seb puas pab qe txais tau ntsis txog lus hais cas. Koj tseem muaj mog, kuv tshuav kiag twb tsis qab ntsev dab koj xwb. Luag tsev luag coj mus pub niam mos ab nkauj mos ab rau sab tid, luag tsev coj mus ua plees ua yi ua ntxeev ua nphau tid. Coj mus txog tid ua thaj muaj plhus ces ob tsam xwb ces tiav. Nej paub nej pom tej no, nws yuav nqa mus rau nws ua tab laj tid, nqa mus rau lawv yuav liaj yuav teb tid ne. Ces luag tej tid luag nplua nuj vam meej lauj, ces rov los txog tsev ces tej tus los txog ces poj niam hloov pauj qhov rooj tag, yus txog tid qhuas los zem kawg los txog tim no ces tus tim no xyov rau qhov twg lawm. Nug phooj ywg nug kwv nug tij luag tias tsis paub li na. Ho koj mus dab tsi lawm? Twb hnov lawv tias koj mus California no ne. Dag xwb, kuv mus tim ub lawm na ne. Qhov koj yog tim koj, peb pab tsis tau. Ntau tej no muaj tseeb muaj tsum muaj ntau ntau kuv thiaj hais me no rau nej mloog, tseg txhob ua tej no. Kuv thiaj hais nej, kev lim hiam, kev tsis hlub leej twg yuav dag noj dag haus ces cov no yog kev vam meej los ntawm kev lim hiam tiag. Nej khwv ciaj khwv tuag, nej tsis siv tsis noj tsis haus, tab sis nej nqa mus rau lawv ces lawv lim hiam, lawv tso tub tso nyab tuaj mus, tso lawv tej ntxhais tej nyab tuaj mus dag nej ces nej poob nyiaj poob txiaj, lawv nplua nej, tsis them tsis muab nyiaj rau lawv npaum ub npaum no phav dollar ces passport visa nyob luag teb ces ua cas txhos caug yuav xwb. 10 phav los ua li los mas no xwb, 5 phav ua li los mas no xwb. Ces luag qhib tab laj xwb tiag, muaj tab laj xwb. Nej tsis paub tu siab li tus Hmoob. Yog li no thiaj tias kev vam meej yog los ntawm kev lim hiam. Kev vam meej los ntawm ib tug neeg lim hiam thiaj ua tau yus vam meej. Koj xav muaj lub neej zoo ces koj txhob hlub leej twg, koj yuav mus dag ces dag kom tau, dag kom luag tias tuag tuag kiag ciaj ciaj kiag ces koj vam meej xwb. Tiam sis qhov no yog qhov me me xwb. Luag teb luag chaw, luag muaj teb muaj chaw mas luag ho tsis ua li no thiab. Tau tu lub teb lub chaw twg xav kom yog yus lub mas ua kom nws ntsoov kiag, lub roob kom ua hav kiag, lub hav kom mus ua roob kiag. Hnub no luag thiaj tau teb tau chaw kav. Tiam sis tsis yog tias koj tau teb tau chaw kav koj niaj hnub nplua tej ntov ntoo es mus khawb av thiab xwb os. Luag lub tswv yim mas luag qhib kev lug rau cov neeg txawj neeg ntse sab nraud txhua lub teb chaws, luag yeej paub tias ib leeg muaj ib lub hlwb, ib lub teb chaws ib tsa neeg muaj ib co hlwb txawv, ib tsa neeg ntse lawm ib hom no mas luag yuav qhib kev lug qhib qhov rooj lug rau tej neeg no thoob qab ntuj khwb no tuaj nrog luag nyob rau luag thooj av, coj luag lub zog tuaj rau yus noj, coj luag lub tswv yim tuaj siv rau yus, es kom nws qhov kev txawj kev ntse tuaj ntse rau yus seb, nws qhov txawj kom tuaj txawj rau kuv thooj av, ntse tuaj ntse rau kuv thooj av seb. Nej puas paub txog tej no? Kuv thiaj paub, kuv thiaj hais rau nej. Tau ib lub teb chaws twg luag qhib kev lug rau txhua haiv neeg tuaj nyob tau rau hauv, luag qhib txais seb puas tau cov neeg txawj neeg ntse es tuaj ua kom luag lub teb chaws vam meej thiab coj nej lub zog tuaj rau luag noj, coj nej nraub qaum tuaj rau ua liaj saud, nej tsis paub li cas? Tej no na, tej luag vam meej na, nej tsis paub li. Qhov no xwb luag zoo na. Yog yus ua neeg qia dub tau kuv tus neeg xwb no, tus twg tuaj tsis tau li ntawd na, kaw rooj nti tsis pub tus twg tuaj li ntawd. Nyob zoo nkaus li khub niam txiv uas nyob hauv txaj, haus nyiaj hauv txaj tsis pub tus twg txog hauv li ntag, tsis pub tus mus txog li. Leej twg yuav dab tsi ces kom me nyuam mus ntxhi txiv niam, ua no no xwb mas. Yuav vam meej tau qhov twg? Zoo li no, qhia rau nej sawv daws paub. Hnub no nej puas paub luag tej nrau tawj ua dab tsi, luag thiaj tau nrau tawj, luag thiaj ua tau tej hauj lwm ntawd rau nej? Kuv pom kuv paub zoo tej no muaj neeg qhia rau kuv thiab kuv yeej paub txog tej no kuv thiaj qhia rau nej. Luag tej nrau tawj phais neeg thaum no luag txawj phais neeg keej no yog cas? Luag muaj ib co neeg muaj hlwb muaj lub siab phem lim hiam, ntes tej neeg ciaj ciaj, coj mus phais, coj mus pav qhov ncauj, coj mus phais thaum luag tsis tau tuag ntawd, phais taub hau ti ko taw, luag coj mus kawm tias txoj hlab ntsha no hu no, txoj hlab ntsha no zoo li no, yog yuav mus rau qhov twg lawm, txoj hlab ntsha no mus rau qhov twg lawm. Luag muab tej no sau ntaub sau ntawv cia, luag txawj ntaub txawj ntawv ces luag muab sau tseg tias txoj hlab ntsha no mus rau qhov no, yuav mus pab qhov no, Txoj leeg no yog mus rau qhov no, mus pab ua qhov no no. Luag luaj zus ntes, nyiag ntes cov neeg ciaj ciaj no coj mus phais, coj mus qhuab qhuab li no los thiaj ua tau ib tug nrov tawg keej los thiaj muab tau tej no ua rau hauv ntaub ntawv. Hnub no los thiaj li kho tau neeg ciaj tias txoj leeg no, txoj hlab ntsha no, txoj leeg no yog txoj ua li no los thiaj kho tau neeg. Nej tsis paub, tsis yog nyob nyob no zoo koj thiab kuv, zoo li nej phais qaib phais npua txwm yuav tau no tsis tau. Luag muaj luag cov neeg ua hauj lwm zoo no puag thaum ub luag thiaj ciaj nrov tawg, luag thiaj tsheej ib tug nrov tawg zoo hnub no. Tej ntaub tej ntawv luag thiaj, koj twb pom mus tom chaw kho mob chaw ntsib tej nrov tawg nrov tej tej no koj twb pom luag tej ntaub tej ntawv tim lawm. Luag muab phua ib daim ib daim zuj zus lawm ib txheej ib txheej tawv zuj zus, tau ib txoj ob txoj leeg ntshav, ib txoj ob txoj hlab ntsha los tau tas saum ntawd luag tis luag npe rau. Txoj no ntshe tau muab hu no, txoj no txoj leeg no tau hu no txoj ntshav, hlab ntshav no hu li no. Me ntiv tes ntiv taw me qhov txhia qhov chaw puas ob ceg peb ceg, tej me hlwb los muab tau tas kawm tas huv. Luag tias me qhov qhov zis los muab taug tas huv, ntxiv xauj tas huv no luag thiaj paub tis npe txhua yam, yus tsis paub npe, luag thiaj muab coj mus tis npe tas huv, nej tsis paub. Hnub no nej twb muaj tus puav Hmoob mus kawm nrov tawj ne, hnub no luag tsis coj nej mus kawm, coj mus phais cov ciaj lauj. Tiam sis hnub no nej tus yuav tiav nrov tawj tiag tiag luag coj nej mus phais cov neeg tuag tiag tiag. Nej puas paub na los? Yog tej yog nrov tawj muab tshuaj li ub no xwb mas tsis tau los, tus twg nrov tawj phais neeg na, luag coj phais cov neeg tuag tiag lauj. Ua ib tug neeg yuav txawj yuav ntse tsis yog lim hiam dhau los tsis txawj tsis ntse ib zaug na. Hnub no peb vam meej li nej hais, teb chaws luag teb luag chaw luag nyob tsev zeb tsev tsua yog li cas luag thiaj tau nyob. Luag nrog tus neeg lim hiam neeg tub sab tub nyiag ntawd sib tw tswv yim xwb hos. Thaum yus tsis paub ces yus ntxub ntxub cov neeg lim hiam neeg tub sab tub nyiag, tsawg tus tub sab tub nyiag tua pov tseg xwb tsis nrhiav kev kawm li, tua pov tseg xwb ces tej nyiaj tej txiaj tej nyiaj tej kub ces nyob qab ncoo nyob qab txag xwb. Tej vaj tej tsev luag ua luag nraug luag nyob sab nraud mus kev sab nraud, yus noj mov hauv tsev yus tsawg tus neeg noj tsawg diav mov luag nyob nraud ntse twb saum nraud ntsia luag yeej paub yus noj mov li cas, yus noj dab tsi dab tsi, zaub tsuag zaub qab noj nqaij txhiab nqaij ci cas luag pom tas. Koj phoom qaib npua me nyuam npua me nyuam qaib khiav nraud nkag plaws hauv tsev tshwm plaws sab nrad koj twb tsis qab ntes. Tej vaj tej tsev tiam tas tiam nyob zoo li ntawd xwb. Vim tsawg tus me tub sab yus muab tua pov tseg tas, yus tsis kawm li, yus tsis paub tias ua li no tub sab nyiag tau, ua li no pob. Muab nyiaj cia no tub sab nyiag tau, lub tsev no qaib npua nkag tau, tau ua no kom ntom tsis paub, tsis paub ua li. Paub tsawg tiam tsawg lub tsev mam ua li ntawd xwb. Ces tej tub sab tuaj nram zoov xauj xwb ces twb pom koj nyiaj, koj muab nyiaj rau poj niam nqa mus cia, cia rau qhov twg luag twb xauj pom lawm. Muab nyiaj rau me tub me ntxhais nqa mus cia twg nkag qab txag luag twb pom lawm. Zoo no ces tuaj nyiag mus lawm. Luag teb luag chaw mas luag tsis yog ntawd. Cia no lawv nyiag tau lawm yuav tau ua cas? Lub tsev no ua no lawv tseem nkag tau thiab ua cas lawv thiaj nkag tsis tau? Ua txog kawg lawv thiaj tau tsev tsev tsua nyob no nej tsoo tsis tawg. Tim ti qhov no luag muaj qhov kawm nrog tus neeg tub sab nrog tus neeg phem no sib tw tswv yim. Ces tus phem tau los ua no ua khov dhau kuv ua cas thiaj mus tsoo tau. Ces tus tod nws tuaj tod los ua tswv yim tag los tod tias ua cas thiaj tuaj tsoo tau, tus tom no los nyob tom no los ua tag zog tias ua cas lawv thiaj tsoo tsis tau thiab no ces nej sib tw sib tw sib tw txog kawg ces tau tsev tsev tsua nyob. Luag ua li no ho, nej tus Hmoob tsis paub li cas. Yus tswv pes tsawg tiav, pog yawg pog koob yawg koob, pog suab yawg suab, pog thiab yawg niam thiab txiv los mus rau yus lub tsev ntawd. Tsis paub hais. Twb tsis hais tuaj nram zoov pom hauv tsev, tuaj pem qaum tsev pom tshab plaws rau puag nram qab tsag, sab qab khav sab nrad, vaj tsev nqha nroj nqha nrig no, tsis kho tsis xwb xam ib zaug tias ua lub tsev kom zoo npaum li cas. Li hais nyiaj nyob qab ncoo xwb, tus tuaj nyiag muab tau ces tua pov tseg, nplua npaum no tua pov tseg. Es tsis kawm tias tod lawv nkag tau kuv tsev phem no tau ua kom khov no. Mus ib hnub teb los qaib npua nyob hauv tsev muab cub tshau raub puv tsev tag, fwb me no los koj tias puv tsev tag, tsis paub tias, o, yog lub tsev no tsis khov tsis ruaj, qhov tej zoo no xwb yuav tau nrhiav pob zeb pob tsuas, nrhiav pob zeb pob av, nrhiav xyoob nrhiav ntoo los ua kom zoo pob, tau tsim vaj tsim tsev kom zoo zuj zoo zus zoo zus, tau tsev tsev tsua nyob ib lub teb thiab. Qaib npua pheej los los tsev ces lub no koj nyob twb tsev zov tsev kom qaib npua txhob los tsev li, tiav li no xwb, tas li no. Me tub, hnub no koj nyob tsev zov zoo txhob pub qaib npua los hauv tsev ne, tas no xwb. Yeej tsis muaj lub hlwb tias yuav ua lub tsev kom zoo tshaj qhov no ntxiv, tsis ua. Qhov no yog qhov tseem ceeb. Es luag vam meej mas luag vam meej nyob luag txoj kev lim hiam, tsis hlub tsis khe tus twg, tiam sis lim hiam ntau kom muaj hlwb thiab, muaj hlwb ua lwm yam thiab, txhob lim hiam no tas ntawd xwb. Tus me neeg hnub no nej pom los, kev tub sab tub nyiag, kev neeg phem nyob teb chaws vam meej npaum li cas, tub sab tub nyiag heev npaum li ntawd, es luag nrog tus tub sab tub nyiag ntawd sib tw ua neej sib tw tswv yim xwb, es hnub no luag thiaj li zoo neej. Nyob thiab tus neeg phem ntawd nrog luag ua neej nrog luag sib tw es, koj ua no khov npaum no lawv tseem tsoo tau, tus tod tias khov dhau, kuv yuav cas thiaj mus tsoo tau no ces tus tod los npaj rau, tus tom no los npaj tos tom no ces, ua ua ces nim no ces tsis paub hais li lawm. Ua li kuv hais nej khaws qhua lawm xwb, tsis paub li, khaws qhua xwb. Nim no ces luag ua tej yam txuj ci hais tias txawm yog pob zeb pob tsua, txawm yog phab niag pob zeb thaiv los kom yus cia li zoo nkaus tus niag duab tshav ntuj cia nkag ntawd rau tshwm sab tod, yus nyob yus tod thiab, twb tsis muaj qhov los yus cia li tshwm tau sab tod thiab. Zoo no luag tseem ua tej no tuaj thiab, nej paub los? Kuv lub cev ntaj ntsug cev neeg nqaij nkag tsis tau, tiam sis ua li Hmoob ua neeb twb yog tiam puag thaum ub lawm, tiam sis kuv ua neeb ces kuv plhuj plhuaj no, tiam sis kuv niag ntsuj niag plig ces mus rau dab teb lawm, rov mus rau lub cev lab cas puag sab ub, 2000 xyoo dhau los lawm, tiam sis tias peb txhaum li no no yuav mus kho no ces yuav mus rau lawv sib tham no ces kuv zaum ntawd plhuj plhuaj ces niag phuj pha phuj pha ntawd, kuv niag plig mus hauv mus dab, dab coj mus dab teb ces mus nrog lawv sib tham puag tod, mus nrog tus plaub ntug ntug puag tom ub lawm. Tam sim no mus ces luag lub neej luag ua li no, luag mus tsis tau, luag cev ntaj ntsug mus tsis tau, luag ua kom luag niag xyw, luag tus niag duab mus tau thiab no lawm. Nej tsis pom los cas? Tham no rau nej mloog peb Hmoob. Sawv daws tsis paub, sawv daws pheej qhuas tias yuav cas luag thiaj vam meej ua luaj no ces no xwb. Luag ua tau ib yam dab tsi luag tuag pes tsawg phaum neeg, luag ua tau ib lub nyoob hoom caij, ib lub luv fais caij, luag tuag pes tsawg tus neeg, tuag pes tsawg phaum neeg, luag twb tsis tso tseg, luag thiaj ciaj sia thiaj ciaj neeg. Yus ua qhov dab tsi ntshai mob ntshai mob ntshai tuag thiaj tsis ciaj neeg, thiaj tsis tsim txiaj. Luag muab siav pauv, luag thiaj zoo, luag muab neeg pauv luag thiaj zoo. Li thaum kuv tej phooj ywg, nej noj tus khaub khaum no xwb nej tseem ntshai khaub khaum tais tes thiab noj tus dab tsi na. Koj twb noj nws, nws tais tes kuj tsum thiab, nws tais nws ib pliag koj kuj tau nws noj los. Tus nas tsuag koj nyob hauv qhov koj cev tes mus muab nws yuav tom koj tes koj tseem ntshai thiab. Nws tom ces rub, thaum nws tom nws rub nws los los pob, tom me ntsis xwb koj los ntshav me ntsis koj twb tau noj nws, nws noj nws, nws tom nws tiag. Tus nas tsuag tom koj twb ntshai, koj tsev cev pas rau tom xwb koj tsis pub koj txhais tes tom thiab, koj yuav noj nws kheej xwb koj tsis pub koj ib tee ntshav txeej mus pauv tau, tsis tau kiag. Zoo li no ho, koj noj xub mus no koj mus tho xub mus noj no, luag ua khwv khwv koj noj luag zib noj luag me nyuam no koj tsis pub luag plev koj ib pliag li lam tau. Tso luag plev plev puav thiab los mam nrhiav tshuaj pleev, koj twb noj nws tej zib tej ntawd koj twb muab luag pob puas tas, luag tseem yuav mus xeem ua rau ib lub neej tshiab. Mus plev koj txawm tsis pub thiab no tsis khwm tsis khwm. Li kuv hais kuv cov phooj ywg, nas tsuag tom los koj tsis pub thiab, rub ris tais koj tes koj tsis pub thiab. Koj twb noj nws ne, nws tais nws, nws tom nws los mas, mob me ntsis xwb koj twb noj nws na. Es koj txawm tsis muab ntshav pauv, tsis muab ib qho tsis pauv nws, koj ces noj dawb dawb, yam nws tsis tau ib yam dab tsi ntawm koj, tsis khwm. Ua no ho ua neeg nyob na, koj yuav dab tsi ib yam dab tsi zoo koj tau muab siav pauv tiag tiag. Tau kuv thiab kuv tus phooj ywg mus tom ib lub nra liaj nyob tim ub ntawm ib lub hawv twm, ib co qhov nplhau nplhis mas pheej npau npau npuas dej hauv tuaj, nws tias yog ntses nab nyob hauv. Kuv tias los, lwm hnub mam nqa npe tuaj nuv, kuv tias es koj xav noj los? Ub, xav noj tsis muaj npe nuv ne. Kuv tias, Xav noj kuv nuv rau koj mas, es koj ua cas nuv? Cev ntiv tes rau xwb, ntses nab los xwb ne. Cev kiag ntiv tes ces li thov nkaus ntiv tes ces rub ntses nab los xwb lauj, tau noj xwb. Es koj tseem lwm hnub mas npaj nuv tuaj nuv, lig dhau os koj noj ces nuv tam sim no. Cev koj ntiv tes no rau xwb ces li thov nkaus koj ntiv tes ces rub los ces coj noj xwb. Ntses nab lawv tus koj tsis tuag ib zaug. Zoo no kwv tij Hmoob, ntau yam tseem hais mus ntxiv tiam sis mas qhov no xaus li no. Lwm zaus mas pib lwm qhov mus. Kom nej paub ua dab tsi muab siav pauv, ua dab tsi muab neeg pauv, muab ntshav pauv thiaj tau noj thiaj tau siv. Nco meej thiab no. Li kuv hais tus khaub khaum tus nas tsuag xwb, koj yuav noj koj txawm tsis pub nws tais koj, tsis pub nws tom koj ib kaug, tsis khwv tsis khwv. Qhov no yog qhov nej tau kawm. Ua dab tsi los ntiaj teb tau los vam meej, los muab siav pauv muab neeg pauv tiag tiag los thiaj vam meej. Los yuav ua nyooj ua dab tsi los poob pes tsawg lub tuag pes tsawg phaum neeg los twb ua, ua no poob los yuav tau ua cas thiaj tsis poob ne. Ua hnub no los thiaj mus txog saum hnub saum hli nej tsis paub, ntshai tuag taug tus cav ntshai poob qab cav, xum mus hauv av mus, tsis paub tias yuav tuag ntau tus pas thiab kom txaus yus mus thiab. Tib tug taw ntsees ntawd xwb ces koj mus no tias ces poob qab cav tswm noob qes thiab lauj, los poob los npaj los ceg thiab lauj, tsis paub xwm xam li. Zoo no, kwv tij Hmoob, tsuav thiab mas muab hais rau lwm qhov, nej mam mloog rau lwm qhov lwm zaus. Ok, nco tso no meej na, tias ua teb ua chaw ua nom ua tswv, yuav noj yuav haus yuav teb yuav chaw yuav ib yam dab tsi, cov lus no cov qhia rau nej ua tau. Ok.